Hai ripengrang, rimchaksoa. On·tisa ripengrang ia video anga na·simangna join ka·ani gimino talatna gita miksongenga. Jekon talatna gita am·enga mo. Na·simang jejerangan uipajengachim mo. Na·simang angni maiba channel-ni bimingko search ka·bo. Jekai anga iano na·simangna mesokatenga ripengrang ne. Ia angni EMT support mo. EMT support na·simang changjagenchim ong·ode anga iano mesokenga na·simangna. Jekai search ka·ani ja·mano na·simang search ka·ani ja·mano ianike search ka·bo. Search ka·ani ja·mano dongaha. Angni ia YouTube-ni logo sokbajok. Ianike YouTube-ni logo sokbagipanio na·simang iano join button sea donga ripengrang mo. Ia join button sea donga. Iako na·simang sikdepbo ne. Sikdepani ja·mano na·simang dingtangmancha process ong·katgen. Na·simang iano nikna gita man·enga. First-gipa level-o na·simang ia first-gipa level-o na·simang house ending number nikna gita man·enga. Uni ja·mano gnigipa level-o na·simang single number-ko nikna gita man·enga. Aro gittamgipaora ong·aha. Gittamgipa iano na·simang nikna gita man·enga, FC number-ko mo. Indakemingba na·simang iano uijanaba donga ripengrang mo. Jekai ia gittamgipa number-o na·simang 100-na 599-ko gamna gita nanggen ripengrang ne. 100-na 599 gamna gita nanggen. Uni ja·mano gnigipa level-ora ong·aha na·simang iano level 2-ora ong·aha, 299 na·simang jao gamna gita nanggen ne. 299 na·simang jao gamna gita nanggen. Uni ja·mano first-gipa level-ora ong·aha, na·simang iano house ending number, na·simang iano 59-ko jao gamna gita nanggen. Anga membership-o number-rangko post ka·ajok ripengrang, na·simangba jejerangan join ka·na sikenga, join ka·enba na·simang nie ra·na gita man·gen ne.